satu peperangan antara kebaikan dan kejahatan. Dan kita adalah sebahagian daripadanya. Sejarah telah membuktikannya. Nubuatan memberi amaran. Salib menunjukkan jalan dan tidak lama lagi Yesus akan kembali. Inilah kontroversi besar. Selamat datang ke episod seterusnya daripada Refleksi Kontroversi Besar. Hari ini kita akan meneroka bab 11, protes para tokoh-tokoh. Satu detik penting dalam sejarah reformasi. Bab ini mendalami pendirian bersejarah yang diambil oleh para tokoh di Diet of Spire pada tahun 1529. Protes mereka yang berani bukan saja membentuk perjalanan reformasi tetapi juga memperkukuhkan prinsip-prinsip yang kekal seperti kebebasan pilihan pribadi dan autoriti firman Tuhan di atas segala-galanya. Diet of Spire pada tahun 1529 menandakan titik perubahan dalam perjuangan reformasi untuk kebebasan beragama. Maharaja Charles V yang berada di bawah tekanan dari pihak kepausan berusaha untuk membatalkan kebebasan beragama yang diberikan pada tahun 1526. Menuntut penyerahan kepada kekuasaan Roma. Bagi para reformer, ini bukan sekadar isu politik. Ia adalah persoalan hati nurani dan kesetiaan kepada Tuhan. Para tokoh evangelical menghadapi tekanan besar untuk menerima undang-undang baru yang akan melarang penyebaran doktrin reformasi dan menafikan kebebasan beribadah di kawasan yang belum berada di bawah pengaruh Protestan. Kompromi mungkin kelihatan seperti jalan yang baik dan lebih selamat, menjamin hak mereka sendiri sambil mengalahkan konflik lanjut. Tetapi, menerima perintah ini bermaksud menyerahkan hati nurani kepada otoriti manusia dan menafikan panggilan Injil yang bersifat universal. Dengan iman kepada janji-janji Tuhan, para putra dengan berani menyatakan, kami membantah di hadapan Tuhan dan semua manusia bahwa kami tidak menyetujui atau berpegang pada undang-undang ini dalam apa-apa hal yang bertentangan dengan firman Tuhan. Hati nurani kami yang benar dan keselamatan jiwa kami. Bantahan mereka yang berdasarkan kitab suci menegaskan bahawa dalam perkara iman, majoriti tidak mempunyai kuasa. Mereka menjunjung Alkitab sebagai kekuasaan tertinggi, menolak paksaan negara dan kekuasaan sewenang-wenang gereja. Tindakan protes ini bukan sekadar tindakan penentangan. Ia adalah bukti kepercayaan mereka kepada Tuhan. Mereka sedar akan kesan pendirian mereka, penganiayaan, kehilangan gelaran dan bahkan mati. Namun, mereka memilih untuk mengutamakan kebenaran kekal berbanding kuasa duniawi. Seorang tokoh menyatakan, saya ingin mengakui Tuhan. Topi elektoral saya dan bulu musang saya tidaklah begitu berharga seperti salib Yesus Kristus. Protes di Spire memberikan nama kepada Protestanism dan merangkumi prinsip-prinsip utamanya, yaitu kebebasan hati nurani dan autoriti kitab suci melebihi semua institusi manusia. Ia adalah deklarasi bahawa iman adalah tindak balas peribadi kepada firman Tuhan, bebas daripada paksaan atau campur tangan. Protes para tokoh-tokoh ini mencabar kita untuk memeriksa asas iman kita sendiri. Adakah kita membina kepercayaan kita
di atas kebenaran firman Tuhan yang tidak goyah? Atau adakah kita mudah dipengaruhi oleh authority ataupun kekuasaan manusia dan kemudahan hidup? Para tokoh reformasi mengingatkan kita bahwa kebebasan sejati bermula dengan hati nurani yang hanya terikat kepada firman Tuhan. Pendirian mereka juga menerangi perjuangan berterusan untuk kebebasan beragama. Teknik setan tidak berubah. Sama seperti pada abad ke-16, dia berusaha untuk menekankan tentang kebenaran Tuhan, mengendahkan kebebasan hati nurani, dan meletakkan kekuasaan manusia di atas prinsip-prinsip ilahi. Hari ini, kita dipanggil untuk mempertahankan prinsip-prinsip Protestan yang sama, meletakkan Alkitab sebagai peraturan utama iman, dan mempertahankan kebebasan untuk menyembah Tuhan mengikut hati nurani kita. Ketika kita menghadapi cabaran terhadap iman kita, semoga kita seperti para reformasi menemukan kekuatan dalam doa dan mempercayai Injil Tuhan. Marilah kita mengingat kata-kata Martin Luther. Injil harus dipertahankan oleh Tuhan sendiri. Semakin kurang manusia campur tangan dalam pekerjaan ini, semakin nyata campur tangan Tuhan. Semoga warisan mereka menginspirasi kita untuk tetap teguh, walaupun menghadapi kesukaran, dengan keyakinan bahwa Kristus adalah asas kita dan pintu-pintu neraka tidak akan menang melawan kebenarannya. Ikuti kami pada episod seterusnya semasa kita meneruskan perjalanan melalui kontroversi besar. Tuhan memberkati.